I nogu se gotinja? Nogu se gotinja. Nogu se gotinja. Nogu se gotinja. Nogo. Nogo. Si. Si. Gotinja. Gotinja. Sag das erste nochmal. Sag das erste. Nogu si gotinja. Sag das erste. Тоа што друго? Коста. Kostane? Kostabe. Kostabe tabaci. Alter, hab ich das zweite wieder vergessen. Ich hab kurz gedacht. Nogu se godina. Nogu se godina. Kostabe tabaci. Nogu se godina. Nogu se godina. Ja, wenn du mitkommst, ich bring dir alles bei, was du. Noch eine Liste. Das ist eh Wahnsinn schon. Kostabe tabaci. Tabaci. P. Tabaci. Yes. Tabaci. P, тоа е многу. Du kannst auch Glupaci sagen. Glupaci. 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 Spazi, Spazi. Was heißt, Oder du kannst auch sagen, Kostabe piški. Kostabe piški. Piški heißt Fisch, oder? Nein, das geht, ihr Schwänze. Kostabe piški. Piški. Piški.